media o tabo kaisa video je heno viral ongoi tongo. Viral video ni mangpili norok nugui mangkhana kaisa robot borok rok ni saka o hamla khaimani tai o video mangpili kasui faikhe chanyaani saimaka chanyaani kaisa AI robot jolijagwi borok rok ni saka o hamla khaikhe hinui tabuk social media o je heno viral ongjak saimaka chanyao kaisa spring gala hinui kaisa festival wngfuru AI robot rok no twiwi o event khlaijak furu no o robot rok borok ni phaisingyo hamla khaio hinui social media o tabuk viral ongjak tai video mangpili viral wngmani pore AI robot swnamnai company borok sposto khai saka je shopee o kisa garbari ba kisa garbari tongmani bagui se AI robot mwtai hai byabohar khaio hinui tai o festival event wngya swkang o AI robot no porkha khai naimani afur joto no thik tongo hinui saimaka ulo shopee ni garbari bai mwtai hai byabohar khaio hinui borok sai khwnarwkha hwnkhe baksa borok rok o video mangpili nugui borok uanijak baikhe je bahaikhe kaisa AI robot ba borok hai jolijagwi mwtai hai byabohar khaikhe hinui tamoni hinkhe o humanoid robot no future ni bagui future ni borok ni jaga nanani hinui baksa borok rok samani tai o robot rok borok haikhe kok saimano borok haikhe himui mano borok haikhe samung tangmano kaam khai mano tai o robot bini malik ni mwkhang bai sino hinui saimankha hingkhe norok o video no nukha nugi hwnkhe norok o video ni bisingtwi saimaka na hwnkhe norok ani video no chajak khaiba ani channel no like subscribe share khai di mwtai hai tebo kotor kotor video rok manani bagui.